Bienvenidos a Disfruta con Nayara. Hoy estoy a casa de mi abuela y tiene pajaritos. Mirad, ahí hay uno, ¿se ve? Vale. Ahí hay una corriendo por aquí. Mira, los dos ahí. Y hoy vamos a intentar cogerlos sin guantes, lo voy a intentar. Esta es imposible porque mirad, cuando la vas a tocar, y, o sea, no se puede. Me acabo de levantar hacia la cama ya que me he levantado. Por eso tengo estas pintas. Vamos a intentar cogerlos. Es que vosotros no podéis. A ver. Ya voy. Esto va en serio. Mi abuela me ha llevado el bocata. Está allí. Uy. ¿Tú pones un poquito? ¿Quietos ya? Mira que hay aquí un muñeco de estos que pinté yo como viaja. Y me hace daño. ¿Qué pasa? Y bueno, a ver, yo lo que hago siempre es abrirlo, comerme de dentro. 3, 2, 1. Si la punta es mejor, porque yo me lo dejo porque no me gusta. A ver, se lo digo a mi hermana. Toma. Mira, no, está mordido y además lleva tomate que no le gusta. Tengo una llaga. Aquí. Duele. Bien, verde, azul, blanco, se llama coco. De toda la vida. Al final no le hemos podido coger y ya está. Dale like, suscribiros al canal, dale a la campanita y adiós, hasta el próximo vídeo.